Mamedi ke o dumedisa ka lebitso la Morena le Mopholosi wa Jesu Kriste. Ke Tabane Ramayinwane ke o tsetsa ditaba Home Africa FM tsa hora ya pele le halofo. Mme ke qala ka ho balla bohashana ba tsona. Ofisi ya Tonakgolo e bitsetsa bahlophisetsi ba monyako o isang ditletlebo ho Tonakgolo ka pele ho yona. Section 2 e dukisetsa ho araba mmuso nyeweng ya ho fetiswa ha sehlomathiso sa 10 ka thoko ho molao. Dipapadi tsa dikgwebo le sesole di bontsha kgolo selemo le selemo ho rialo Second Lieutenant Bokang Melato. Ditaba ka botlalo. Ofisi ya Tonakgolo ya Lesotho ka Labohlano le fetileng e bitseditse ka pele ho yona bahlophisetsi ba monyako o isang lengolo a ditletlebo ho monghadi Ntsokwane Matekane mafelong a kgwedi ena ho rialo e mong wa bona Tshepang Nyakanyaka Makakole. Mongodi e moholo wa mokgatlo wa basebetsi F2 o re bahlanka ba ofisi eo ba bolelletse boemedi ba mekgatlo e fapakaneng ya setjhaba e batlang ho mo etela hore monghadi Ntsokwane Matekane o labalabela dipuisano le bohle ba nang le makukuno ka puso ya hae thoko le mehwanto e ntseng e le ho thwa ke mekgatlo eo. Nyakanyaka o re qhaqhiyane sitsung ke ha molapo Botjhabela bona ba tlaolana sedile matswapong hore ba kene monyakweng oo ka Oktobere ha e kodumela ho tlaleha diteboho Hlakane. Monna wa Mosotho le mokgatlo wa habo Section 2 o re mokgatlo oo o tla arabela dikgang tsa motsamaiso wa dipuisano ka lekgotleng la setjhaba hodima nyewe e senyele ka makgotleng a boahlodi a naha ena ya hore lekgotla la molao wa motheo le phatlalatse sehlomathiso sa 10 sa molao se fetisitswe ka thoko ho molao. Sena se tla ka morao hore dipampiri tsa lekgotla le monghadi Tlohang Sekgamane le bitsong la motlotlehi Paramente letona la toka le molao le ba bang a re mmuso wa Lesotho o tla tlola Tshagalamedi hore mmuso wa Lesotho ha wa tlola molao ofe kapa ofe o ne o sa lokele ho iswa potso setjhabeng pele o setshwantsho seo sa molao se fetolwa. Dikgang tsa nyewe ena di tla mamelwa ka letsatsi le tla behwa ha monghadi Kanelo Bolwetsi le ba habo ba se ba fane ka karabo ya bona ka morao hore mmuso le ba sa fane ka karabo ya bona ho mmuso. Lebitsong la baqosuwa letona la molao Richard Ramoeletsi le itse ha bana hore letho ba fa mokgatlo sebaka sa ho sebetsa ditaba tsena ho tlaleha diteboho Hlakane. Moka wa mokgatlo wa dikomiti tsa diparamente tsa Afrika tse alositseng tshebetso ya ditjhelete tsa setjhaba FADCOPEC o simolotse ka kopano ya badula ditulo ba di-PAC tsa dinaha tse fapakaneng ka la 7 la Oktobere e hlola matsatsi a 26 Motsemoholo Maseru. Motlatsi wa mongodi wa mokgatlo ona Matshwana Lemphaleletsie o re ka mora ho ikunuta ha badula ditulo ditho tsohle tsa mokgatlo di tla wela kgabong di kgobotle le ho thekelana ka mawa malebela le ho hlahlellana ka molao tshebetsong le bodiseng ba ditjhelete tsa dinaha ho simolla ka la pele la ha beke ena hlola matsatsi a 26. Ke lekgetlo la pele Lesotho le tshwara mmoka ona e leng wa bo 17 e sa le mokgatlo ona o thewa ho tlaleha diteboho Hlakane. O mametse phera ya Phuzalatso Afrika
phutsalatso ya modimo thulare ya setšhaba ka setšhaba mo Africa FM ya maoba ya maobane ya kajeno ya hosane le ya kamoso e fumaneha ka moya ka marangrang le ka mohala. Bohlophisetsi ba dipapadi tsa dikgwebo le sesole sa Lesotho bo re dipapadi tsa Labohlano le fetileng di bontshitse kgolo ho tloha ngwahola ha di ne di thakgoha ho latela palo e hodimo ya dikgwebo dikgwebo tse neng di ngodisitse monongwaha ho rialo Second Lieutenant Bokamelato a sesole sa Lesotho. O re moruo o ile wa tlokoma haholo ka hara dipapadi tseo hoba tjhelete ile ya dikoloha dikgwebong tsa dijo le diaparo ha ka nqa e nngwe a re tsona dikgwebo tse bileng le seabo di ile tsa bapatsa le sebakeng se seng bahwebi ba thakelana ka malebela. Sepheo sa ditlhodisano tsena ke ho aha dikamano dipakeng tsa sesole dikgwebo le setjhaba mmoho le ho aha bonngwe ho basebetsi mesebetsing ya bona ka ho fapakana Lesotho mona. Tlaleho ka diteboho Hlakane. Morana leloko Mohalenyane o re Tonakgolo ya Lesotho Ntsokwane Matekane e fane ka tumello ya hore Basotho bohle ba tshwenyehileng ba kene mokolokong wa kgotso o isang matshwenyeho ao ho yena ka ha e le tokelo eo ba e fuweng ke molao pusong ena ya setjhaba ka setjhaba. Polelo ya mokgatlo wa marena a Lesotho ya Labohlano le fetileng, marena a re a tshehetsa monyakwe oo hobane mmuso o ditulong o sitilwe ho phethahatsa tshepiso ya yona ya ho ba nyollela meputso ya kgwedi. Wa boela iphapanyetsa taelo ya lekgotla ya hore ba nyollelwe meputso ho tlaleha diteboho Hlakane. O so ka lefela ditshebeletso tsa mo Africa FM ka sepatjhe fono o le kae kapa kae neng kapa neng nomorong ena ha o letho tshela supahlano le ha e se ile ka o akgela ka mokotleng ka sepheo sa kgodiso ya yona. Dihwai tsa lebatowa la tshwara makgulo Berea di rupelletswe ho itlhahisetsa manyolo a temo ke lekgotla la bosebeletsi ba setjhaba UAT ka Labohlano le fetileng. Molomo wa UAT Francis Ramosetle o re lekgotla la habo le tswile letsholo ka komiti ya tshebetso e bopilweng ka ditsebi tse fapakaneng ka hara UAT ho rupela Basotho ho itlhahisetsa menontsha ka mora hore ho bana le mmuso wa naha ena o sitwa ho fepela dihwai ka ona le ho dijara ka thepa e nngwe ya temo e ka ba ya lehlabula kapa mariha ho tlaleha diteboho Hlakane. Mamedi ditaba tsena di fella mona mme ke di phethela ka ho balla bohashana ba tsona. Ofisi ya Tonakgolo e bitsetsa bahlophisetsi ba monyakwe o isang ditletlebo ho Matekane ka pele ho yona. Section 2 e itukisetsa ho araba mmuso nyeweng ya ho fetiswa ha sehlomathiso sa leshome ka thoko ho molao. Dipapadi tsa dikgwebo le sesole di bontsha kgolo selemo le selemo ho rialo Second Lieutenant Bokang Melato. Ditjhaba kaofela itsamaya se seng le se seng ka lebitso la modimo wa sona, empa rona ba Maafrika re tla tsamaya ka lebitso la Jehova modimo wa rona ka mehla le mehla. Miki ya kgaolo ya bone temana ya bohlano. Mamedi memento homo sic transit feria mundi exaltate Deo.
Lieutenant Kenner. Ko boso tala kae. Mamedi leshome le na le metso e mehlano la metsotso pele hora ya bobedi ke hle ke lokise phoso e kgolo mona yo re yentseng mo re bitsiletseng bitso la ntate bo ka melato hore ke second Second lieutenant. Handle ke Lieutenant Kenner. I don't want Lieutenant Colonel. Lieutenant Colonel Boka Melato. Lieutenant Colonel Boka Melato. Banna, so what's in a say? So what's a muscle? Lieutenant Colonel. Mamedi Harry Jalapele. What do you make that? I want to run mana baiti parona jwang mme ke hore ke hle ke tatamale ke lebe ka mono ka ho Lieutenant Colonel Bokamelato ka dire meme ka ditaba tsa mafelo a beke ena e fitileng ka la bohlano la yona banna a di go utlwa na ho ntse ho sebetswa jwang ha o tlo ana ra mo fumana ka moo nomoro ya mohala ke 2121 robong tharo alga hele ntho tsa hana ke re ke a tsamaya ke batho Tsa hana ke re ke batho banna mameji e re ke bona ka nnete hele re ka ke bua le yena Lieutenant Colonel o utlwa kana go se itse bang empa nke ke pota hantle na pele mmamedi ke fumane dintho tse di mona tseo Magana Hlakane itseng ha tsamaya ya mo re tle ke di ele hloko a go tlo no ele hloko ditaba tsena jwale ke ba tlo hore ke shebe taba tsena tsa hantle empa bang ke sa di bone ka nnete ke tla nne ke itswelle pele fela ke se ke tla thiba ke go nthibang ha nako ena e ntse e tsamaya dumela Captain Captain a dumele ka mono hai Captain ka di ya le bua date ke le bua date o ntse ke be motho jwale wa metsi phutselatso e mo Afrika nkokonono ya gaso Mamedi morating wana o ke leng ho bona ke hle ke ntse ke le tseleng e tatamalang e le bang ka mane ka ho ntate bo ka melato mme ke bona hore ke se ke na le yena kwang a tshwara fela jwalo re tsebe hore nna le yena re fihle hantle di tsebeng tsa hao ha ona paetse re ke bona ho ntate o ntse phetse bang ka jeno Kanete re thabela ho bua le wena ka jeno ka no phutsalatsong Second Lieutenant Bokamelato ntate re shile taba tsa mafelo a beke ka la bohlano mo ho bile ne dikgwebo tse neng di kopane le se sole dipapading ntate ke a leboha Lieutenant Colonel ntshare ntate yenda ke ba ke mme ba phomedi ba phutsalatsong go ke mo yo ba se le ke la tshwanetse melato ke nna yang no ke hore e be ke laola mo e beng malamo mo ya hana ka ba go go dise ba tsala ka pete yo wa bona ho ke ka la ban e leng ka la mashomo de ya ke ni go di yona e malao di la la
le dipapadi tseo re di kopanetseng le setjhaba le bao ba leng ba dikgwebo ka hare ho naha. Taba ena e ne le e etsahalang lekgetlo la boraro ha jwale, e etsahalang ka hore le le motsamao o tswang hara Johannesburg moo ho laolwang sesole teng, jwale ka tsamaya kwanyane moo Mabotjhwane a teng a laolwang ho fihla ho be le dipapadi tseo tse bang teng ho fihlela re iphelile. Mme lekgetlong lena la boraro le ka se le hlalositse, re ile ra bana mosebetsi ona oo phapang ebile hore selemong se fetileng re ne ba ile ra ba le 18 la dihlopha tse di le teng, ya ba selemong sa ho feta ra ba le 38. Empa tsatsing lena leo ne le sa feta ka Labohlano, re ne re na le dikgwebo tse 45 le ho ja di-team tsela di ne di feta mono ka hore ho ne le dikgwebo tse ding tseo tsona di ne di na le team tse fetang bonngwe. Team ka nngwe ya kgwebo e ne di bue ka hore ebe jwale basebetsi ba ne ba sebetseng jwale ba fumane thuso ho sa ho masole a mahlano le bana bontse ka ba kwetlisa mona ba mabothimpara bona ba le bana e le gore team ka nngwe e ne na le batho ba 15. Mme re na le ditso tse di fihletseng selemong sena. Ya pele ke hore ebe re se na le letshwao le re hokahanyang la dipapadi tsena le kopang sesole le setjhaba le tsona dikgwebo tseo. Re boetse re bile le hore lemong sena re bile le dihlopha tse ngata haholo ka ho fetisisa ka nako eo. Re bile re matlafaditse hape tsela ya dithuso tsa pele ka ha re etsa dipapadi tseo ka nako nngwe ho tsa ba hlokang batho ba fumana thuso ya pele. Re ne re na le dihlopha tse tharo kaofela tse ne di malala ho sebetsa ha o ka ba le letho le etsahalang ho Basotho bao ba ntseng ba keteka ba dipapadi thuso e ba ka fumana thuso. Ntle le moo ebile taba ya hore ebe hara dihlopha tsena tseo re bileng le tsona ebe re na le dintho tse etswang ke kgwebo. Mohlala, kgwebo ka nngwe e na le moaparo wa yona, e boetse e na le dijo tseo e tlang le tsona e dijo tse tshelang dibapadi tsa teng. Hona ho buletse moruo ka letsatsi leo ka hore dithuso tsa bona di se le ho hloka ditjhelete ho kgwebo tse jwalo. Mme ka letsatsi leo le le lesela leo molaodi a faneng ka bona ho le bona ho na le moruo o tsamaileng dipakeng tsa setjhaba pakeng tsa dikgwebo ka hodimodimo ka tsona kgolo hape ke na hore dikamano pakeng tsa sesole le setjhaba le borakgwebo di matlafetse ho feta ka mosebetsi le mokgwa. Mme ebile ditaba tse ka etsang tsa pele tse kgolo haholo tseo molaodi wa sele le bolaodi le masole le setjhaba ka kakaretso bohle ba amogelang hore ka motho ke fela ditsamailang ke taba tse lokileng. Ke a leboha second la ke leboha Lieutenant Colonel. Na de go utlwa hape hore na ana ka go hopotsa hore na ntle le taba ena ya hore le batla go pa bongwe empa hantle se ileng sa susumetsa taba tse hore ebe go ba le papadi tse kang tsena selemo le selemo sesole se ne se ile sa hlokomela eng? Ho ne di re tsala go molaodi a le morogolo wa ho ntlafatsa le kgodiso ya batjha. Jwale molaodi na ntse a sebetsa ditaba tsena ka hore batswadi ke bona ba lefellang bana ba bona. Yaba morerong ona wa hae o motle setjhaba le bao ba fihla ba thusetsa ba itlela ba bona tshebetso ya hae. Jwale ka ha sesole se sebetsa se fana ka tshebeletso eo ho senang phaello e ka kgutlisetswang ho motho a fetisitseng. Yaba bolaodi bo nahanela hore na e ka ba ka tsela e feng bo ka kgutlisetsang ho bao ba ba thusang hore e be tsela ya kananelo. Yaba bolaodi bo laela hore tsela ya kananelo e be ena ya hore jwale re kopanye re bope bonngwe bo sentse bo ka sebetsa e le ho kgutlisetsa ho bona ka hore re ananela ditaba tseo
mme sesole se le ka ba bone le bona ke ka go la setšhaba ke le ya maso ke sena se di ka se ka tabeng empa ya ba yo le kana ka kgolo ya e se ya ta se de la go be ke la se tsena le dintho tseo go ya go se ga go bona ka ya go bontsha tiko ya ba se ba go ipapadi tsena tse ba fang tsena mme di kholosi tse tsa go bona le ba go ba le sanga ka go ba ke ba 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 ke bone ka tsela e nna ya e ne e tsala mo Kana kwantate ha re bera go tlhape kana ebe gona le molemo o yang dikgwebong o tlohang sesoleng dipapadi ntseng date melemo ha se tšhelete fela empa nna gona le melemo e yang dikgwebong ntle le taba ya dipapadi ya ba ke le ka so tšhulo molemo ha se tšhelete fela molemo o teng mo mogolo o ya go beng ga go beng ba dikgwebo le setšhaba mme molemo o bileng bona ba phelang ka wa go bapala gore sala e be dikgwebo ba bona ka letsatsi le di be di fumane sethala sa go bapala ba fumane menyetla wa go kopana mo go bolokehileng ba fumane monyetla wa gore ba tloa ba tswa mo semoding le sone le ba tsamaya ka gare go setšhaba se se ngata ka se fileng fomo ditoropong go ka thata mabaka ke ba taba taba e nngwe e ba e fumanang gape e sa tšhabeng ke ena ya tshebedisano mmogo eo ka taba ya gompieno ke ka senyesemane kere ke teamwork taba ene e etsagala ga batho ba ile ba beuwa maemong a tlisang kgoloso go bona mme le ba lokela go sebetsana le bona e le sehlopha e seng ka bomong e boetse e ba thuse gape gore ba ke ba tswe nteng ka mosebetsi wa letsatsi le letsatsi ba ke ba utlwise mekgwa ya go nagana ya bona ka tsela e fapaneng ya letsatsi le letsatsi ke yona melemo e megolo gagolo e ebile e sa tshwarege eo ba senang ka letsatsi le tswana ke a leboga ntate ka gola re tle re nke potsa tse pedi fela re tsebe go phethela ditaba tsa rona go utlwagana dikgwebo ke tsena di ntse di eketseya mme tsone e kare di eketseya ka palo ya 10 le go feta ha ba re ke dire le 18 ka jalo se di le 45 na gona le sekepele seo le reng re hloka dikgwebo tse ka fela ka mabaka a itseng ha jwale bolaodi bo fane ka gore go se be ra beya sekepele ditabeng tse ahang setšhaba se se be ra beya sekepele ditabeng tseo basotho e tswang ntho e ka reng ke sethala sa go ba kopane mmogo ba thabello ka hara diahelo tsa bone tsa setšhaba tseo re tsebang gore tshepeletso ya naga ba lebile se tse tlhaetseng e le go bongata bofe kapa bofe go santse go laotswe bohle batho ba ke tlhalose gore le go ja re na le 45 a le teng go na le tse mmalwa gagolo tse se di itseng e lenyana le ka morago go dipapaditseng gore ba kopa go mfundise le masetlang ba tla ba ntse ke gore ditabeng tse mme bona la kgolo e etsagala ka tsela e kanang gagolo hele ana di hle ke ditaba tse monate ne le gona moneng ke tlo botsa gore na bahwebi kapa dikgwebo tse le ya go tsona le sesole kapa ke bona ba tlang go lona ba tlo kokota ha e ne e tlaleha ka ha mogopolo o ne le teng ho molaodi ene ke ile ka ya go dikgwebo empa ka morago go ile ya go tsona ya ba taba ene se bonala e nna maka tsela e potlakileng e se ya go ba bangata go e keneletseng gore dibanka go ba bolokang tšhelete ka gona bana ba le teng ba dikgokagano mafapha le kofela ba le teng ba fanang ka bodulo le ba re kareng ba rekisa dijo ba le teng le mekgatlhelo e leng ba bagolo tabeng makaleng a mmuso bana ba le teng le gore e se atile gagolo go etseile le dikabo tse di tsa setšhaba tseo ba reng e le ka go akaretsa go kenyeletsa batho bohle ba ka gare go naga ka mekgatlhelo e fapaneng e ka ba ke ba fanang ka ditshebeletso e ba e sentse le tse le ka go ba fanang ka ditshebeletso e le ga di tla
potso ke ena e nyanyeletsang e re na ehlile sebaka seo sa lona ka moo se nepahetse kapa ha nako e ntse ya goba ntse di eketseha re tla tswa re sebakeng se seholo se buleile mona ka ho thotenya dikgaka kwa wala ho etsuwe mesebetsi e teng mo setjhaba kaofela se tla tle hore se tlo finyella se shebelle. Ke a leboha ka potso eno. Ka ha jwale ke mosebetsi wa setjhaba o mpang o etelletse pele ke sesole. Ka mora mona ka mora tshebetso e jwale re tla dula fatshe le ho buisana ho bona hona ho matlafatsa ka tsela efe. Ba tla re laola setjhaba sa rona ba re bolella hona motho ba ka kgafa hore go ya pele re tsamaye jwang le taba tse tsa bona ka sa ho bolaodi hore o bue se ka ba thabisang ka ha jwale setlolle ke sesole se kopana le setjhaba e le hore ka bua re mmonelane ka bona se ka tsala mo re lebohile haholo ka nako ya hao Lieutenant Colonel. Ana diphaka tsena di a tjhesa tsena e ke re ka tlhagang ka kgwedi kaofela re ntse re kwetla ka moo. Ke a kgola ntho e nngwe e ka re ke ka reng e thusitse batho ba bangata ke ya hore ebe e bile le boikwetliso bo re nang le bona bo re neng re etsa seke e re ne se fela taba hore ha re tlileng hantle re ikwetlisa empa e le hore re na le dikhomose tse tla re fumana ka letsatsi le itseng mme re lokela ho ikwetlisa mme re tlohelle tlang ke dumela kae re tla tlhahisa le ka nako e le hore ho tlo nako e telele ha o tlo ikwetlisa tsela e nngwe e le hore ntle le hore fela re lokisa mmele le ona o tla bo o na molemo wa hore o isa hole le bana ba ka le ke ba ha motho a sa phele hantle. Ka ntse re lebohile ho menahane. Mamedi ke nka papatso ke a khutla. Ayo, ke mekgelo ya ngaka mo senje. Le lebeletse go ke tla utlwa jwang le buela ho nka nako e le nngwe. Ngwagwa a bo mpolelle ona ho etsana eng mo. Please morena ne rilo a rule tjhelete ya mokgatlo motho ene o rifa tjhelete ya pay. Yo morena o wela ke dilu. Go ba tse ka ntsona tse EcoCash na le mokgwa o sireletsehileng wa ho boloka tjhelete ya mokgatlo ka EcoCash mekgatlo account. Ho bula account ena ke mahala mme ditho tsa mokgatlo kaofela di fumana ponelletso ya tjhelete e ka hara account le hore na ho ntse ho etsahala eng o ka kgona ho bona mekgatlo yohle eo o e keneng ka hara EcoCash mekgatlo account. EcoCash mekgatlo account e fumaneha ka hara EcoCash app founong tsa Android le iPhone. Fumana dintlha tse ding ka botlalo ka ho letsetsa 198 mahala. Society Financial Services. Simplified payments every day, everywhere. Mamedi metsotso ya rona e meraro ka mora hora ya bobedi mme re buisana le ntate Tshepang Nyakanyaka Makakole tabeng tsena tsa bosebetsi. Tate sharp Jwale Mamedi ebo ho etsahala bang le mona mme re tla buisana le ntate Makakole tsena tsa Monyakwe o isang lengolo la ditletlebo ho tona kgolo Ntsokwane Matekane mafelo a kgwedi ena o tlo utlwa hore na ha ile mona tona kgolo e re lona bua nna le lla ka eng re le thuse le bua nna le lla ka eng re le thuse e seng letle mona le bangata ha le bangata wa tseba ha re tlhoke batho ba ipelaetsang bua le hore na banna gona ba ya Mare TV ba tla ba hloka ba le kgahlerenke mohanto na hantle ona Monyako na hantle boipelaetso bona hantle le re bontshe hore eya mo lo ka hohle mona mo ntse mo etswa mekoloko re ke re bona gana ya bona mekoloko
e hlophisa ba le go utlwa gana go tla bontse go theng tona go le ba be di fela ha batle ba be di ba go batle re bua gana le batlaing o le re le thuse impolo wa utlwa go re marena a ga tabene buang ditona go lena ila go tla re nyollela meputso ha etsa le go tla le molaetse jwalo ha etsa empa he mosolo mong ka ba sebetsi ka mona ha le tabeo a tla go etsa se ra tla bona le hlono la batho ha le tshwanta hlono batho ha le tshwane yale se ka etsahalang ka jeno ha subela go setletsa go sa e se letse maobane ha se etsahale ka jeno ke batla go bona fela gana e gona le ntho nka ifumana mona e leng ba monate ha o ntse go tsamaya mo ha re ntse re tsamaya mona e be gona le ntho e monate eo ke boneng e ke utlwileng Amedi ke re ke tshwana mono ntse ke sona sa ka mona ke a bona a tse ke batlang ka mona dio pineno ke ala bohlano pino ke ala bohlano yeno ke ala bohlano pineno awo yo se tjera tata o se tjera holo be ha holo be ha holo sena mothanza go khathetsa o tswa ga tsoma se motla makwanyane o sa kana ba kgwele aibo aibo da maka kola abo tuntuane vale he tuntuane we tsa ngala se ke sa mofumantse se o ka ba go etsa la ho no o ga mo fumana hantle Amedi pi nomoro mohala ke 21 robon tharo 21 robon tharo wa ga ta bentse na tsa mo nyakwe o tla ba mafelo a kgwedi a kana pele ditabeng tsa Lieutenant Colonel Bokamelato tsa dikgwebo tse kopanang le sesole sa Lesotho so utlwile melemo ke eno eo a hlalositse gona ke efeng la sentse ba kokota ba re ntate re ipatla ka mo ka hare mona ka ntle ka mona wa bata ipatla dielo mono re tle re tlotla re sebetsa le lona re tle go etsa ntho tse tswang ka mo o ga to dino le monate kwetla wala te ba fora tjo ga na go ke ipotsa Captain Hona le ba ka tse lo re tsa ke bona go ntse go paka go utse go tsona mona ka o bona ndatwa ka ga le gale ha o sa le motho ka ba phetsa o tswa le monna gale a da ba tshwete ka bona tse ba fetse hore masole mono hona le botho molemo mafapha ohle a ba hloka mono sole mono a teng ka o fe bjale ba bang ka le totla bona re hlia mona mo ba le nteng
ba nepaetse hona mona fela ke re itsa ke sheba ba ne ba hulang gopo ba ne ba gopo ba ile tla ba sheba hantla ba sheba ke bona motso mathua o inangwa o ka ke metse bona fela ka bona se ke metse bona fela o tla bona ha ba inama hore na ba tla ba fela ba iname na ona ka mulo phesha ka mpa fa so tsa sa kotopo jane ka ai pedungwe robon tharo pedungwe robon tharo o ka boela ke la petwe tsena tsa monyako mmamedi o ya go tona go mafelong a beke mo megatla ba sebetsi reng re hloka gore re tle mono ka go fela ha rona batho ba ipelaetsang o re bone ha re batle go tle ba fokolang fela ba re ba emetse ba ba Halo Tade go zamlo ke namre Slomo botol hulubi se ke na fela ka na ba o letsitse motho e motona mona ke tsone bo mme ba sa letse ya ngata tse ba bomme ba aba ngata ka matwa ke le wale dati company one re ke dati mama to runzo turuan o date Slomo ka tsona pele date ne gile ke kena mogolokong dati wa tswa tuna holo ina e tingwana ba le le ementasi haeba o ka hopola o kile a etela pele mokoloku na le moetapele wa LC o no ya parlamente ile ha parlamente ile e bontshitse hore e se hloka tshepo ho yena mme ho no o setse le go kenwe ka o balwe gore na ba na le tshepo ba ba kae enda mme parlamente ne ile a re bontsha lehlakore le neng le hloka tshepo ho yena leo e neng e le ba bang ba ka bohanyetsi le ba bang ba ka puso ba ne ba se ba le ka hodimo halofo ya ditulo tsa mono e leng mashome a tsheletseng o a tseba ho etella pele mokoloko mono ya ba ha supe ntho tsena tse a ntseng a di bua tsa hore batho ha ba belaela ba ye ho yena hobaneng a sa ka ya parlamenteng a ile a kgetha ho ya mokolokong yena haeba mokoloko ha wa nepala o nepaetse hore batho ba ye motho hobaneng a na etsa jwang empa ke taba fela ya le eme o le go bua le bua ka wa bua nna na to gona le ho gong ho mokoloko go ka o etsetsang mmuso mathabeng ho ditona golo kapa ba ba holo pusong ba ka tshabang hore batho ba tle ho bona ba entse mokoloko ya na le mokoloko go fapana le ha ho ntso bua masedinyana le batho ka bomong le putsalatso le dia le moya ha o so bonwa batho ka bo bona go balwa melaetsa e ngotsweng ke bona ka ferefe le ka benefit tsa mengolo e metenya ditsa phatlalatso tsa lehae le tsa matjhaba di bua le batho bano bao di sitwang ho bua le bona ka kotloloho ntle le hore o ka ba le mokoloko ba thulana le bona hona teng e hlile e etsa seriti se seholo se bontshang mofuta wa puso eo hobane ba bang ba ka o etsa e le mokoloko ba reng ba kgotsofetse kgahlanong le maikutlo a reng ha kgotsofala o lo ka ha itsere se re le naha e tsitsitseng re hle re tlohe metabeng tsena tsa bona ba re ntshe moo ya ntate ho ro wetsa nnete ya ho wa tseba ho botsitso ho no ha bo hobane ha kuko hore na ha e le yena ya faneng ka dipalo
tsa dikete tse 70 ya re ha latola tjeka ya ba hore 60 a metso. Hobaneng a sa batle ha o bonahala dipalo tsa batho ba sa kgotsofalang a leboha tate Moshweshwe ke tsebe le hore na ke tla go lokile na ka petse re fela ja leboha ha o le je a ja o le buile ke a ntse wa di wela ha o ka ka go lokile ba tla re le wena o lo khema le nna ka maikwa tate ga do wena o motho ya dipaki fela ka tate ke ngwana ke dipaki mona fela mo ka nnete le kgolo ga re le wa go tsonta da tloele le ene ile ke ba ke ba ya mulu nna bonyakanya oh a se ba ya a ba se ke ba ya Slomo ka hallo mogana wa ka intate ona ka sehlopha seno latela mema mokete ha tsho ntate ba ile ba tla ba supa gore ka sehlopha sefeng hana ba le tate Masilela ntate ka sehlopha sefeng sa dibala ka sehlopha sa ha go dule o ke la tabeng efe ngwana jemo di mokoloko o le ke go tlo ka mme a mokete ka sa utlwa na ya mokete yo taba e tsamaya gore e tla jora se ata na le yona e seng e bonahala gore e tla phela ne ka bantse ha o no ka sella theba fihla ka tabe ya mokoloko ke a soma se diretseng ha ona khanyo re tle ke sella hona mono andazi ile ba tla ba supa bona gore ye a mekoloko ebile e ba ka isa hantle kwana mathabeng nna ha di a se ka batabele ya bona go e dinela ntle le eno fela e ka o supang gore ntse ba na le tshepo go bona le mmuso ba ne ba e bua ka e ntate Masilela ba ne ba e bua go kae hai ha ba e bua mona pitala tsong fela ya bona taba eno ha o no ka ba mo le mo re la swane ba le re ka se itisi a go lo ha ile jalo ba dia di tsane re a le go a feteng ka ta fihla o feteng ka ta fihla le se theo le ja kgomo ba dia o ba go ba ni ntse le hore ye nngwe o bete se teng ga go mmuso gore a ba bitsa la tsong ba fetole ntse ba buang ka tsone mme ba bene yo e ba isa sa na bophelo ba letsatsi le letsatsi o lokile ge re tlohelle e le jwalo o bua ntate wa ka fela ka tadi ya go fitlane re yang teng go lokile tse hana mekoloko je ate Masilela go lokile ba hana mekoloko je hallo la le kgolokwe tate bua le ntate sna wana nda he bana ba mamturusi mona nne tsokwa kgolokwe tata go utlwe a tswa ne ke mpa ke rata o kena papading ena le tsetse ka mane ka masole mona ke a tseba o no le karolo le lona haholo a file mona mo go bontsheng ntate kapa moitlo wa bona bontsheng gore ha se kgetlo la pele ke kgetlo la boraro e etsahala taba ntate melato ya ntate o ya ka tsela e manolotseng ka teng le o latela go tisa gore e tlile go bona gore batho ba rata papadi eno kapa boithabisobong a ke tsebe na tlebe ke moketike fela ona taba ntate taba e ne e tsalang ka mono ke dipapadi le rona motho a o emametseng mona nako e ntse le haka bo utlwile gore ke papadi e thabisang e hlabollang ya kgotsofatsa ke a gola mo ke dumelanang le ena kapa ke utlwisang hantle ke mona ma bontshang gore ke masole kapa sole e hlile ke pele ka tsela tsotlhe tsa go kopanya setšhaba kapa kgwebo ka tsela eno mohlomong le go le ga letla wa mosebetsi mona la be le hlabolole fela ke a gola ntate
ke ratile potso e botsitseng hore na ebe ka tla ke ba re fe monyetla ka nako nngwe e ke re ba shebelle kapa ebe taba eno e etsahala bakeng tse ding tse o ka fumanang hore re kae potso eno e bohlokwa haholo hobane motho o batla o ithutile ke a kgola ebile e ka ba potso eo motho e tobisang ho bona ka kotloloho nnete e sale taba ena e etsahalang eo re bonang e kopanya le kgwebo Ama mtunusi ya kwa nteke pote ka mona motho ka ikienwa mo. Motho ka ikienwa mona. 21. Chief, Tate. ntate. Aya da khatele pele. Yana da ka tsela pele ntate. Ne re kena ka ga kereke jwale re lokela go leboa mo re tswa hata teng ka kereke. Ba ka dira ke lwe. Ho itse thapelo ya tebogo. Kereke ke ya mosha pa ke fe? Ntate. Ya ntate Matita. O ke ra tsaka. Ntate, ke ga ja moseswe. O ke ra tsaka ta ke a bo. Ila maemo a tla o isa le mo e bang ha wa lebella ka posa nahana ona le boemo bo tla o khoba fela go fumana go tlameha go kena moo Da le ba tsa go nkisa ya moshete go ha ka batho la ka batho tate ta ke tsena tseo le re mafelo ga kgwedi le ya le tsa monyako ya go tona golo ha yena a re le mpe le tlele ba go fela le le bahlano le tlo teka taba tsa bona bohle ka fela ba le ba buellang ga nyo ka tabeng tsona tate ga le bo wathi nna di taba e kgolo mo le ke a hore monyetla o jwalo re ile ga ba fana ka ona ba o ha ba sebele dio singine a tona go ba ile ba o hana nda go ka ile ka kgwedi ya selego wa ya ba hana ya ba kgwedi ya July ba hana ya ba o ka se ba hana ke a re tlang ka gato ena ya hore e ba sebedi ba nka qeto gathi ha re mpe re ise re tla kopana go dira teng le le go ha go ne ba ha le hore ebe ka motsona ke gona o ka thwe go ka etsahala jwang e nngwe ke a hore maobane maopa ka la bohlano ke ile ra biditse tswa gona mono ntlong ya e go utlwe pele mona tate nyakanyaka gore na basebetsi kapa bahlanka ba ofisi ba reng ba lebeletse boemedi ke bona bosebetsi kapa bahlanka bo hanneng taba tsa lona hore letle ka mokgono ba rang ka teng ka je ke bona nda do bana ha jere ntwe mo le mo ya tsona golo e fitela go bona e se jetswa ke bona onda go kopana le tsona golo ke ka bona gore taba tsa o di neletsane gore di tlo tsa tsona golo di ka sia ka bona ne go utlwe se bile la mongwalla email kapa la mongwalla tsa potsapo re atla ya bore mponeng kana go itse e le ona gona le ngwala email ka potsapo e tla nelo fitela go bona ondata ha khatele pele karabo ya ditaba tseno e tla fitla ka bona yana de mmedire le maobane fela ka la bohlano ba ile ba re ditsa hore re mme re diraya ha ra ditsa bono e nngwe ya meralo ya hore a tona golo o re ga hore ho be le tshebetso e tla kopanelwa le matona le yo sirite ke rabella makaleng ngano e bang ka makale ka mafapheng e bang ngana le dillo ya ba gona ga go ntse ga ba tse dira gona tsa gona ha re hloke matona ha re hloke ba tsanka ba se ba tlo e se ri ile ga kopana le bona ba hlotse re se re batla manga dikgomo ka kotlolo ya ga ba disana ba hae ba tla manga dikgomo ka kotlolo mme e lo re hloka tona go enda yanda mme re ba dite jwalo ka la bohlano lona lena ra gona ha rena go bua tsa gona le lona kana di bua le matona se re di buile ile bona ha le mo re buelang teng le ke ne fitile re ntse re kopane le bona empa re dire tsena tharollo ke ka ona re batlang monga di go bjale nna de se le fumane lengolo kapa tumello e le tla ya ka yona mo
ba e ntse ke se go tetsane nne mona go le fumana na de mapolesa a re maka ditenda te ba re ba fe nna di mabaka ding ba di ba ga hanela go ya mo ka ha jale dile de ha jale ji ha re ba fa dipalo gona yo ba ka e ba tsa ba teng bonyakwe ke ga la pele re fumana tabe e ji ha re ba fa gona yo ba ka e ba tsa ba teng bonyakwe ha re ba fa tumello ya gore dona golo go dumelle gore re tere tsheze monyakwe o ya ngoye re ba fa tumello ya gore masipala o dumetse gore re tere tse monyakwe sebakeng seno sa hae o go file tumello ya gore ka etsa monyakwe jale ke ka ona fela ba ka re fa monyakwe ha o etsa ditaba tse tharo o kwa gore e tsela ha o qala le kae tsa o oh tafole di ropo di ropo nda di mapolesa ha e sa jena ya o tse ya kala di ropo nda di mapolesa a ona jena nda di ha sa polesa sena ha se sa sebetsa ho latela molao se se sebetsa ho latela dithasello tsa polisi o ke ne butla ka itse ke ne butla ka itse ke ne butla ka itse tabe o ke tlwaelo ke tlwaelo mme tlwaelo ke ntho tsa dipolotiki ba la go utlwe gore na ketellong ha ya ba le sa fumane lengolo le dumellang hore le tsamaye go ya go tona golo le yena ba le ka mona a re le fana ka gore na le hloka go etsa ba le ke dileng tse ba na re tla se dumetsa gore re go kena le gotleng o tla le tala ka tala ke mekgatlo e mekae ntate nyakanyaka eo le lebeletseng hore e be le teng mekgatlong motho mokolokong boipelaetso mo hai nna ke wele ka re se le bo 20 jwa ke se le mekgatlo le mengata haholo yena e ka nna ba se le ka nna ho 20 jwa ne kgatlo la o qetela ha ke kena ne le ha ke qetela ne le 20 hantle ka ha di tharo ne dina le batjha le gore ne le party e ganya go tata ine le party le hona le batjha le gore e mongwe le mongwe ka nna ke emetse go tata mara nna ke emetse batho ba go tata mongwe yo a tshwa go tata e mongwe a ke gongwe ke BCM e mongwe a ke gongwe ke le motjha ka ke batjha ba BCM ka o tshwana lo wa nna ba e ke go tata ke ke le tsona hana e mong go fe ka di party mona le tharo tse neng di ka ba tshaka o se mong fela go sala party yona e yenda re le wile haholo ntate nyakanyaka ka nako ya hao ka jeno mofkeng ke le wile haholo se ga le wa Africa FM bakeng sa tla monyako mo re ntse re ingodisa kapa go tluwa fela ntate ana de tloka ho ingodiso ba le ha re tloka logo re tla re kopanela se professional se ngolang mathata o kaofela a se tlopa ka teng gore re tsebe gore se tlopa se teng mme mathata a sona ke yenda se teng mathata a sona ke se teng mathata a sona ke sempa le ba sa ditaba tse ba dikela mohobelo mane ha rena ganta te ba tsa tse ba kena menyako se ba tswella se thaba se ya mare TV tla hlebe teng mono go fana ka dietsahala tsa mahlatsatsi leo go jalo nna te mme ta thaba haholo le Africa FM leo a re tsheki bua ka mare TV ntate ya ta di tsere de re kopa le Africa FM nda se ka pela go ba tlo datu ya ka a re le wile a go le mofkeng ha re kopane ka tsatsi leo ka le wa tsi ka le wantate mamedi tate nyakanyaka o re fitlhisa pheletsong ya hora ya ditaba ka jeno ha re utlwa gore na ke a le mo o ketela le mo fela hallo Yimarabato. ena wena Dula mazite mona gote. Amo
amo go yona ela o mo di ka uila ha se masale ai a bitso a je mang a feletse yana o ntate o mme o ha se ja ka nna ka jinna malagato lo ntate le nka mati auwa Isinde malagato ntate le nka mati alu la ngo de mona a tena nje ke amoje ya moje Lwe na yo ata go tlo ke na mo ntse na mati au Daje ke na moje le bo profita au te mo mati mo moje le bo profita aga mo koloko aga go to fala ani ta aga go to fala Pudre na majabata me a bona pudre na ga go to fala ha e ditia nke ndate me sele ti ayo ene ba idwa go ba ida ayu ala na jena jema da we na ga na o bonta majaba we la na mata da do simona o du ka kya ngamba ga bana ke so tinda te ta bana ke so te aga yenda ta ka bana ke so ke de ke o ne je o di gala kwa la tso thao ge tla be le ja ge shene o lo mangwe fela o e lahla wa ro e te le ba o ifela mo Mamedi ke a tswa ke a tsamaya go kopana hape mananeo a latela ngena phutsela tswa yana le latelang kwano ke la dipapadi lo re tla go utlwa gana dipapadi mona teng go tlo bua kang ka jeno o ntate ke re ha re tsebe wena ka dipapadi e le hore motsamaiso wa lona o tloha hae o tlela go tla bapala mosebetsing Ntsizwa chef o le dipapadi ke tlile lenaneo la dipapadi dipapadi ko bapala ka lenaneo la dipapadi mo re bapala teng ha o bapala lenaneo ke la dipapadi ha o bapala wala twa ke la lota le o le go gwetliswa ke se ile ga dipapadi le mo gatela ka teng ke no go ditsa le bona ba ga tsela ntate bona ona tseba ga ba tsotse ba boso kana alo le mo ko le ba teng ba pa yo ka ona tsena ntate o mpa fa pana buleng le boemo ba motho fela e le go bona ba tlo ka di mo ka ka le bella di hetsetswa anta ke nnete sale ka jeno hle re ka lebella go ka utlwa hore na ebe ntate le go a thabaneng president ka Divaberia o tshwela a reng hodima sephetho sa maobane sa president e ntjha ya lefa e leng ntate Dijana Mthunya botsa hape re tlo lebella ho utlwa hore na ebe bana ba disesi ka phala ya tsona na ba bile le ho o tla kapa ho tswa letsholo ho batlana le talenta ya bana ba ka tsebang ho sesa indati banna anda twaka yena tle ho uke hele e se le mo tse ka ntate president Lutsi ye tsamaile mashome a mabedi a ka madika mo mashome ada ta rum se re di sia ka mabedi go pala ba dipapadi ka tswa palanka wa fela bona e tshogotso